Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Syurutu salatil jumu'ati ay hadhihi syurutu salatil jumu'ah. Bermula ini syarat-syarat sembahyang Jumat. Sittatun, ada 6. Fa in ikhtalla syartun minha lam tasihha 'alal mu'tamad. Apabila cedera satu syarat daripada yang 6, lam tasihha, maka tidak sah itu Jumat 'alal mu'tamad, atas pendapat yang diperpegangi. Yang pertama, antuqama bi khittatil balad, ay antuqama fi makanin la yajuzu bihi kasrus salati lil musafir, ay dakhila umraniha aw suriha. Yang pertama, bahwa dilaksanakan itu Jumat di dalam batas negeri. Artinya di dalam batas kampung, dalam batas kota. Antuqama fi makanin, bahwa didirikan itu Jumat di tempat la yajuzu fihi, yang tidak boleh pada tempat itu kasrus salah, mengkasar sembahyang lil musafir, bagi orang musafir. Ay, artinya dakhila umraniha aw suriha, di dalam bangunan kota negeri atau pagarnya negeri. Jadi kita contoh Dampar ini umpamanya kota. Ini kota. Ini pagar kota atau batas kota. Melaksanakan Jumat itu mesti di dalam sini. Kada boleh maandak Jumat itu di luar batas kota untuk orang-orang kota ini. Contohnya orang kota Barabai maandak Jumat di Bawan, itu kada boleh. Kenapa? Karena Bawan itu sudah termasuk luar kota. Luar kota ini yang diukur luar kota dahulu, bukan luar kota sekarang. Kan luar kota dahulu. Menurut orang-orang Bahari di Barabai ini, batas kota itu dibukat hendak simpangan ke penjara situ. Nah, batas kota Bahari situ, itu yang dipakai. Nah, jadi macam Masjid Bawan itu sudah termasuk luar kota. Nah, jadi umpamanya di Barabai ini kada ada sulaha, kada ada masjid yang lain-lainnya, kalau sembahyangan orang Barabai ini samuaan ke Bawan, nah itu kada sah. Kenapa? Karena andaknya Bawan itu di luar batas kota. Di situ sudah boleh kita mengkasar sembahyang, ibarat kita hendak ke Banjarmasin atau ke Martapura. Umpah ke sana misalnya, sembahyang Jumat di Mandingin situ. Di Barabai ini kada ada di ulah Jumat, nah kada boleh karena sudah di luar kota. Yang pertama, bahwa didirikan Jumat itu di luar kota. Amunnya di dalam kota ini ada masjid, ada Jumat dilaksanakan, kalau orang kota ini sebagian ke situ kamari, nah itu kada jadi masalah. Kada jadi masalah itu. Ini yang dalam kota kada ada sama sekali Jumat, cuma samuan tulakan ke sana. Nah, itu yang kada boleh. Yang kedua, syaratnya Jumat itu antusalla jama'atan, bahwa dilaksanakan Jumat itu berjamaah. Wa tajibul jama'atu, wajib berjamaah itu birrakaatil ula, pada rakaat pertama saja.
ilal faragi minas sajdati tsaniyah, sampai tuntung sujud yang kedua. Itu aja nang wajib berjamaah. Sesudah kita sujud yang kedua, kita berdiri ke rakaat nang kedua, boleh mufarakah, boleh berpisah daripada imam. Karena nang pertama ini aja nang wajib berjamaah rakaat pertama. Kalau umpamanya kita ada satu hajat, satu hajat di mana imam ini panjang baca surah, sedangkan kita hendak berkami, ma'arid kami ke mufarakah, aku ternyata kami di masjid, baik mufarakah tuntungakanlah kasih sembahyang, asal di rakaat nang kedua itu boleh. Jangan di rakaat pertama, itu wajib berjamaah. Rakaat kedua ini kada wajib lagi. Palau nawau mufarakata, jikalau mereka berniat mufarakah, ba'daha sesudah sujud yang kedua daripada rakaat pertama, wa akmaluha purada, dan mereka menyempurnakan Jumat sendiri-sendiri, ila nihayatiha, sampai selesai Jumat, sahhatil jumu'atu, sah Jumatnya. Umpamanya di masjid orangnya banyak, lebih pada 40, 50, 100 selebihnya, sembahyang Jumat serakaat. Begitu naik ke rakaat nang kedua, batal imam. Amunnya ada yang bisa mengganti, ya ganti. Amunnya kada bisa mengganti pang, purada masing-masing tuntungakan, itu sah karena sudah di rakaat nang kedua. Kalau di rakaat nang pertama imam ini batal, itu wajib ada istikhlaf, wajib ada mengganti nang di belakang imam. Kalau rakaat nang kedua kada wajib lagi. Nang ketiga, syaratnya Jumat itu antakunal jama'atu arba'ina, bahwa adalah jamaah itu orangnya 40 orang. 40 orang. Ahrara, merdeka orangnya nang ke-40-nya ini. Zukura, laki-laki. Baligin, balik. Mustautinin, penduduk asli. Kayak orang-orang santri memunduk pesantren ini kadang mustautinin, mukimin, ngarannya mukimin. Nah, ini kada kawa. Misalnya di pesantren ini 10.000 orangnya, cuma orang mukimin jam ini nah kada kawa mendirikan Jumat. Kenapa? Karena kada mustautinin. Karena sewaktu-waktu mereka akan kembali ke kampungnya masing-masing. Kalau orang mustautin ini orang nang pacang kada bebulik ke mana-mana lagi. Bagiannya di situ aja. Paling-paling musafir ada satu hajat, ada keperluan, nah itu mustautin ngarannya. Ini nang kawa dihitung. 40 orang merdeka, laki-laki, orangnya balik mustautinin. 40 ini adalah pendapat daripada imam kita Syafi'i rahimahullah. Kalau Imam Hambali bahkan 50 orang. Ini di bawah ada keterangannya, macam-macam mazhab. Ada pendapat ulama cukup sembahyang Jumat itu saya hitung aja orangnya. Itu pendapatnya Ibnu Hazmin. Ada mengatakan jamaah Jumat itu cukup berdua, imam on hatib berdua. Itu pendapatnya Daud Zahiri. Ada mengatakan bertiga, Bilal, Khatib, Imam. Itu pendapatnya Abu Yusuf. Anda lagi berempat, angketok daun saya kumpas. Wa qaul Abi Hanifah, ini pendapatnya Abu Hanifah. Jadi berempat sudah kawa Jumat.
Imam Malik 12 orang. Nah, Syafi'i 40, Imam Hambali 50. Fa inna qasu, jikalau mereka itu kurang daripada 40. Ka'anin taqadha wudu ahadihim qabla salamih, seperti batal wudu salah seorang mereka sebelum salam. Batalatil Jumat, batal Jumat. Makanya sembahyang Jumat ini pas orangnya 40. Nah, sembahyang Jumat ini pas 40, kada kurang kada lebih orangnya. Parahatan sembahyangan Jumat, saekung batal wudu, sembahyangnya batal otomatis. Samasjidan batal. Nah, saekung haji nang batal wudu, batal samasjidan. Kenapa? Orang pada 40 sudah orangnya. Batalatil Jumu'atu, batal Jumatnya. Wa bihadza yulghazu, dengan ini ada teka-teki. Fayuqal, dikatakan orang, lana syakhsun ahdasa fil masjid fabatalat salatu man fil bait. Ada masalah seseorang yang berhadas kecil di masjid, maka batal sembahyang orang yang di rumah. Ma suratu dzalik, bagaimana contohnya demikian? Nah, ini ada teka-teki. Orang sembahyang di masjid batal, nang di rumah umpat jauh batal. Suratuhu, rupanya masalah ini ayyakuna adadul musallin arba'ina ma'al imam, bahwa adalah bilangan orang-orang yang sembahyang itu 40 beserta imam. Payusallimu jami'an, semuaan salam, illa wahida, kecuali saiku. Payastamirru, dia terus betasyahudih, pada tasyahudnya, ila ruju'ihim, sampai kembalinya mereka ila buyutihim, ke rumah mereka. Semayan takidu wudu'uhu, kemudian batal wudu'nya, qabla salamihi, sebelum salamnya. Fatabtulu salatuhu, batallah sembahyangnya. Fatabtulu bidzalika, batal juga dengan demikian jum'atuhum, Jumat mereka. Wahum fi buyutihim, padahal mereka sudah di rumah mereka. Sembahyang Jumat pas 40. Begitu imam salam, nang saya kemudian kada salamnya, panjang tasahud bacaan, menyaurangan tasahud. Orang sudah bulikan ke rumah, atapnya kita tasahud. Begitu hendak salam batal, nah batal yang di rumah semuaan Jumatnya. Jadi berbulikan ke masjid semuaan. Fatabatul bidzalik jum'atuhum wa hum fi buyutihim. Nangka 4, antakuna kulluha fi waqti zuhur, bahwa adalah Jumat itu keseluruhannya pada waktu zuhur, mulai khutbahnya sampai apalagi rakaat pertamanya habis semuaan andaknya dalam waktu zuhur. Ayal khutbatani wassalatu. Falau syara'a fil hamdalah, jikalau mulai khatib pada mengucap alhamdulillah qabla dukhulil waqti, sebelum masuk waktu, lam tasihhal jumu'atu, tidak sah Jumatnya. Jam 12 itu belum masuk waktu, karena itu istiwa ngarannya, belum masuk waktu zuhur. Nah, kenapa jam 12 khatib naik mimbar alhamdulillah? Kada sah Jumatnya. Kenapa? Karena khutbah andaknya di luar waktu. Nang kalima, an la tasbiqaha wa la tuqarinaha jum'atun bidalikal balad. Nah, ini nangali sedikit kita, bahwa tidak mendahului akan Jumat itu dan tidak menyertai akan Jumat itu oleh Jumat pada itu negeri, pada itu kota, pada itu kampung.
Falau sabaqatha, jikalau mendahului akan Jumat itu oleh Jumat yang lain, au qaranatha, atau menyertai itu Jumat akan Jumat yang lain, Jumatun oleh Jumat fi dzalikal balad, pada itu negeri, fi mahallin, pada tempat la yajuzu fihi ta'addudul jum'ah, yang tidak boleh pada tempat itu berbilang Jumat, fal jum'atu, maka Jumatnya batilatun, batal. Jadi Jumat ini kada sembarangan kita mau ulah Jumat. Ada batasan di mana boleh kita membangun sembahyang Jumat. Kalau nang ada di kota sudah. Amunnya kita membangun Jumat berdekatan dengan Jumat nang satunya, parak. Arti parak ini menurut para ulama fikih sekitar 1900 meter, parak 2 kilo. Nah, jadi di kota itu ada masjid, ada Jumat 2 bapak parakan. Sedangkan kebutuhan, sedangkan hajat kada menuntut demikian. Nah, sebuah ini muat saja lagi, muat saja, dan sebuah sini ganal aja masjidnya, jalan ke situ nyaman aja, kada ada halangannya. Nah, mau ulah pulang masjid di sini, padahal ini jaraknya kada sampai 1900. Nah, lalu antara dua Jumat ini nang mana nang tadahulu itu nang sah, nang tadudi kada sah, tak imbai kada sah keduanya, imbai ada sah keduanya. Ini di belakang adalah keterangan yang lebih luas mengenai berbilangnya Jumat nih. Dulu di Barabaya ini ada Masjid Sulaha, kisah orang dahulu. Sulaha penuhannya masjid nah ada di kota Barabaya ini Sulaha. Lalu ada anak membangun masjid di Bawan. Di Bawan. Kenapa anak di Bawan situ? Karena berukur. Jadi ulama-ulama bahari di Barabaya ini mengukur lawan metiran, berpuluh-puluh lebih ulamanya. Nah, memitiran menumbang, berjalan mulai Sulaha sampai ke Bawan. Nah, jarak Sulaha lawan Bawan ini boleh dikatakan cukup karena 2 palan. Nah, diulah Bawan itu. Jadi antara Bawan lawan Sulaha ini kada jadi masalah nam taimbai, kada ada hulu, kada ada udik ya, karena cukup jaraknya. Nah, kemudian menurut kisahnya begitu Masjid Sulaha ini sudah sasak sampai ke Kartak-Kartak, diulah Masjid Agung. Padahal kada sampai 2 pal ke Agung itu, kada sampai 2 pal. Cuma karena Sulaha ini kada menampung lagi manusia orang kota sen banyak, nah diulah Masjid Agung situ. Nah, jadi diulah Masjid Agung ini pun kada ada masalah. Kada ada masalah karena ini berhajat. Hajat. Sulaha kemana sembahyang, kasih ini utang banyu, kasih ini Kartak, kasih ini rumah orang. Nah, kada kau lagi mengenali. Jadi antara Sulaha Agung pun kada ada masalah, walaupun taimbai, walaupun nama nang terdahulu kada jadi Sulaha. Karena berdasarkan hajat. Nenang mulai masalah di Barabaya ini mulai dibangunnya Masjid Jalilul Falihin. Nah, ini sudah khilaf ulama karena parak Barka Agung harus sampai 2 pal berjalan mulai sini, jalannya mulus, jalannya nyaman. Sulaha kemana nyaman, dibangun di Agung di Jalilul Falihin. Sebelumnya di mana tuh Sungai Tabuk. Nah, dibangun pulang namprak lagi mana ngarannya tuh Al Faizin. Nah,
barak masjid. Padahal agung sabigi muat seberapa ini kira-kira. Ibaratnya kada ada dalilul palihin, kada ada apa, kada ada masjid Sungai Tabuk, kada ada masjid Al Faizin, agung tuh muat, halamannya sering luasan. Nah tapi oleh karena ya macam-macam pendapat ulama, lalu bertebaran masjid macam itu. Nah, akhirnya apa? Akhirnya ada sebagian pendapat ulama mengatakan bahwa untuk kota Barabai ini nama nang tadahulu itu nang sah. Nama nang tadudi itu nang kadesah. Nama nang taimbai kadesah semuaan. Nah, ini pendapat ulama nang berpegang kepada mazhabnya Imam Syafi'i. Martapura contohnya itu ulama-ulama Martapura masih konsekuen dengan ajaran mazhabnya. Ada masjid di Martapura pada nang ganal tuh kapan kesilasan ajanya ada. Berapa jaraknya? Nah, jauh. Ada. Jadi selamat kalau ada perselisihan mazhab, kalau ada perselisihan ulama. Karena semuaan memakai apa nah, dalam kitab Syafi'i, kitab-kitab karangan Imam Syafi'i. Termasuk negara itu ada masjid di pasar sana. 4 pal hanya ada di Pasungkan sana. Hanya ada di Pasungkan tuh 4 kilo. Nah, dahulunya 2 buah negara masjid ada Pasungkan lawan Masjid Ganal di pasar. Nah, wah ini karena macam-macam kitab, macam-macam pendapat ulama masjid sini, ulama masjid sana, ulama masjid sana. Lalu ulama-ulama nang konsekuen dengan pengetahuannya, dengan pelajarannya, nah mengatakan bahwa itu adalah kada sesuai dengan hajat. Nah, mereka menganggap bahwa nama nang tadahulu itu nang sah. Memang ada mazhab lain yang bolehkan jam itu, mazhab Hanafi itu boleh nanti ke masjid kayak apa kada jadi masalah. Cuma kalau kita mazhab Syafi'i ya macam tadi. Nah, jadi nang kalimah ini syaratnya sah Jumat itu an la tasbiqaha, bahwa tidak mendahului akan Jumat itu dan tidak menyertai akan Jumat itu oleh Jumat pada itu kota, pada itu negeri. Jikalau mendahului akan itu Jumat atau menyertai akan itu Jumat oleh Jumat yang lain pada satu negeri itu, di suatu tempat yang tidak boleh pada tempat itu berbilang Jumat, fal Jum'atu batilah, maka Jumat itu batal. Karena ada sebab-sebabnya yang membolehkan berbilang, antara lain tadi karena kada menampung lagi di sini. Antara lain lagi di kampung ini dengan daerah masjid itu ada permusuhan. Orang kampung sini lawan orang sekitar masjid itu ada permusuhan. Walaupun yang bermusuh ini saya ekong aja orangnya, sehingga yang saya ekongnya ke masjid karena ada musuhnya menunggu para masjid situ. Saya ekong aja yang bermusuh. Nah, boleh di kampung sini membangun masjid untuk Jumat, untuk menyelamatkan nang saya kau nang ada masjid nih deh. Nah, jadi boleh di sini mendirikan, walaupun jaraknya hanya 50 meter, walaupun jaraknya hanya kada sampai di antara 1900 meter tadi. Nah, kayaknya ada nih keterangan lebih lanjut mengenai berbilang Jumat itu menurut mazhab Imam Syafi'i. Nah, kemudian masailu min syurutil Jumat, masalah-masalah daripada syarat-syarat Jumat. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد يا سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد في العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد في المتبعين، اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين، اللهم صل على سيدنا محمد في نبي المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد في نبي الاول والاخرين برحمتك يا ارحم الراحمين. يا الله يا الرحمن الرحيم، استجب لكم ان يا الله بهذا اليوم من هذا الجمعه سيد ايام امه محمد صلى الله عليه وسلم بهذا الجسم البركه من المحبين من العلماء العاملين والفقهاء المحدثين وتبعهم باحسان الى يوم الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. ثم الى
مشارك في مكة يا رسول الله برحمتك ابتلانا برحمتك لسان مكة النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة يا الله كم رحمة نحب استجب لكم دعاء يا الله ببركة مسجد الحرام في مكة يا رسول الله أنت برحمتك ابتلانا برحمتك لسان مكة النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة سلامك يا رسول الله سلام باتون الحمد سلام سلام بالعز سلام كان أكيم ويدل عكب عتيب برحمتك يا مرحمين ثم إلى روح أحمد أبو داوود نور على النور يا حي قيوم الله على حدث مراتب عيسى كاذب محمد مهاجم محمد بن عيسى محمد تريد من باكر المعاشر وجميع مسلمات برحمتك يا مرحمين ثم إلى روح أبو بكر عبد الله سيدنا بسم الله بن عبد السلام أجوبي وتعالى بكر رشيد وغير عبد الله بن عارف حبيب نوح على سيد الله فهو سن عيد السلوى زكاة حبيب محمد عيد السلوى ولي الله تعالى وجميع مسلمات برحمتك يا مرحمين ثم إلى روح حبيب علي مسلم سيدنا الله حبيب علي بن محمد بن مسلم الحبسي سفد رسول وأولاده حبيب علي بن الحبسي في أبو في سولو وجميع مسلمات برحمتك يا مرحمين ثم إلى روح الحبيب عبد الهادي ثم إلى روح عبد الهادي السقاف وعيد الله رحمن السقاف هذه الرحمة وجميع المسلمين برحمتك آمين ثم إلى روح بن سلم عينات بن بكر ثم إلى روح أبي أحمد بن زيد وفي ودان وعلي أحمد بن هاشم وجميع المسلمات برحمتك يا مرحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الأنوار وصل الأسرار والترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار والأطهار وأصحاب الأخيار عدد العلم الله بلاله اللهم صل على الأنوار وصل الأسرار والترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار والأطهار وأصحاب الأخيار عدد العلم الله بلاله اللهم صل على الأنوار وصل الأسرار والترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار والأطهار وأصحاب الأخيار عدد العلم الله بلاله ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم ربنا ظلمنا كنا من الحاسدين اللهم استخرجنا من عبدك في النار اللهم استخرجنا من عصر النار اللهم استخرجنا من عصر النار برحمتك يا الرحيمين اللهم فيت من شيء محمد اللهم فيت من شيء محمد اللهم فيت من شيء محمد واستر أمة شيء محمد وارحم أمة شيء محمد وارزقنا من شيء من صلى الله عليه وسلم برحمتك يا الرحيمين اللهم صل على شيء محمد شيء محمد اللهم صل على شيء محمد اللهم صل على شيء محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مقيم رحمة برحمتك يا الرحيم صلى الله ربنا على المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون أما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.